Вітаю вас, дороженькие сябры. Як бачите, мы уже спешаемся на нашу новую задачу. Тисните подобайку, подписывайтесь на канал, каб даведацца больш аб Джині Сакая, і мы пачынаем. Так, на пачатку гэтай місіі трэба згадаць, што у нас тут засталося не так ужо і шмат, хіба што гэта астатняе. На гэтым кавалку выспы. Вось, а таму ўсё лішняе я, канечне ж, абрэжу. Мы з вами ўжо пяройдзем непасрэдна да сюжэта. Omi Village. Ну, мы прыйшлі у нашу вёску. Вось так-так. Джин, спакойся. Я разумею, што ты трохі ўсхваляваны тым, што вярнуўся да хаты. Але нам трэба знайсці нашага дзядзьку. Хіба што так? Ці каго мы тут шукаем? Треба ісці сюди. No sign of Mongols. Монголов нема, як так? Хтось здав незалежність тої виски. Where is it? How dare you! Oh. Young Yuriko. master. Слухайте, у їх дівчину броню навіть I опранути, feared you як were так? dead. Налічила, що ми вже забіти давно. I came as soon as I could. It's good No. to see you, Yuriko. You look tired. Are you hungry? Not now. Thank you. The Khan's army must have marched past here. Have you had any trouble? A few bandits. Nothing I can't take care of. I've come for my father's... my armor. You refused to wear it at Komoda Beach. A lot has changed since then. I hid it somewhere safe. Яка продумана гэта Юрика приховала нашу зброю, каб мы її апранули трохи пазней. Мудрая жанчына. Come this way. Куди? These old З bones. тобою йти? Які записи. Чекай, Юрико, тут нема нічого, каб можна взяти. О, кожа є. То бок скура. I'll get Taichi to help me fetch it. He's at the cemetery, What's he doing there? tending the grounds, gathering plants for my poisons. Keeps vermin out of our food stores. I'm glad you're not alone. What about Lord Shimura? Alive. The Mongols captured him at Komoda, but we freed him. Others survived. And they're helping you? A few. Lady Masako. Good. She's been fighting alongside the boys since she was knee-high. You'll have to tell me more about that someday. But it's just the two of you? A few others. Sensei Ishikawa. I haven't seen him in years. Does he still act like he's the only one who knows how to do things? Half the time he's right, but his aim is unmatched. He would certainly agree. Запиталася, як справи усіх, розповіли їй про того, хто з ними є. Sakai, Пошли you про back? наших I wish I поплічників. could stay, but I hear you're taking good care of Yuriko. You've got that backwards, my lord. Taichi, help me get the Sakai armor. Go. I should pay my respects. Зараз пойдемо за Тайча. Ми тут тільки що прийшли, алло. The weeds haven't been pulled. I'm sorry, Yuriko. Our lord finally returns and his home is a mess. I'll fix it immediately. Don't worry about that now. Let's make sure the armor is perfect.
Добра, што хоць адзін з нас можа бегаць. А на што? А скуль ляціць столькі пялёсткаў? Гэта тыпу з гэтага дрэва? Куды яны пашлі? Нейкія яны занадта вялікія. Тыпу жасміна ці нешта падобнае, нават большае. Не падобныя яны на... Якія, чакайце. Вішня японская, як завецца? Сакура. А можна трошки хутчэй? Я разумею, што у вас узрост і ўсё такое. Стаць. Хутчэй. Не. Можа, яны тут палутацца мне далі? Ой. Ох, уже схаваў, дык схаваў, паглядзі на яго. Стой, Джин. Няхай ён сам паспрабуе. Эй, што ты тут робіш, рэшце-рэшт? Там мы были, уже залутали скоро. Только не кажи, что ты зараз збираешь гэтыя тут сорняки. Ты что ты там робишь? Бачите? Ён не бы. Ну не, ну Вольня, ну что ты робишь? Так. Где моя задача? Чекай. Моя задача тамака. Ён сюды дайшоў, і ён збірае нейкае зелле. Што гэта за хляра такая? 180, 170. Хіба што я бах злавіў у гэтай гульні. Ну, прыбег на цментары, што? Яно недзе там. Могілкі. Могілкі ў пялёстках. Давай. Не будь такі сціплы. Цікава, што гэта будзе. Мы ствараем хоку. Leaves shade my father. Light for my father. I mourn my father. Я хочу так. Свет для моего батьки. His grave calls his soul distant. We used to meditate here. I fought hard to return home. Ось так мне больш падабаецца. Святло для майго бацькі. Я моцна ваяваў, каб вярнуцца да хаты. Ці дамоў. Now I'm alone. Пиздёж, гэта не так. All things pass away. Усё ідзе. Усё мінае. These all tree leaves. О, ось так. Ось гэта праўда. Гэтае старое дрэва працягвае жыць. I
I fought hard to return home. This old tree lives on. Як по мне гэта выйшла геніяльна просто. Што ты не рабі, як ты не корпайся, а дрэвы будуць сваё жыццё. Бацькі паміраць, а сыны мужаць. Правда жыцця. Пойдзем да гэтага хлопца, які там падлогу чысціць. Ад зелля. The armor's inside, my lord. Thank you, Taichi. Ну, дзе моя зброя? Давай сюды яе. Чорная. А што гэта за дзве гары такія на ёй? Маска упала. Джин, ты гэта ўжо перайшоў. Памятаеш, на выспе Ікі? Мы ўсё гэта прайшлі. Збярыся. Чого пугаєшся? Are you alright? Yes, just lightheaded. For a moment, I thought you looked. Face us, coward! Get inside. Это нормалёво, коли я подобный на батьку. Sakai mask, worn by the greatest samurai of the Sakai clan. Я б хотел її зняти, коли що. Мені не подобається гуляти у масці. But the leader of the Sakai clan, previously worn by Jin's father Kazumasa Sakai. Come here and fight! Ну що? Плоскость місцова. Ведаєте, на кого батон кришите, а? Я тебе зараз дернуся, паскуда. А, иди дергайся, дрыгайся там ниже. Ты так само туди ж. Ходи сюди. Yuriko! His armor standoff streak increases by 1 instead of wins occasional terrifying. О, ось так ось. Чекай, я потім з тобою порозмовляю. Зараз треба розповісти людям, що коли я у гэтай броні, там написано, то бок маску я можу зняти, ці маску так само не пам'ятаю. І вона павялічвае на 1 стрейк, то бок гэта серію забойстваў, калі стендоф ідзе, так, стойка. І так само павялічвае верагоднасць таго, што я настолькі моцна напужаю ворагаў, што яны пабягуць. Ну, цікава. Давай, Юрика, что у тебя? Are you alright? You butchered them. Is Yarikawa giving us trouble again? The Yarikawa rebellion was 20 years ago. Those men were with the Mongols. Of course. Seeing you like that, I'm still shaken up. I need to catch my breath. By the lake. Your favorite tree. Yes. Come. Ось зараз я не розумію, ну наперепожалася бабуля. You said earlier you've been making poisons. Keeps the vermin out of our rice. Can you make it stronger? Enough to kill a man? No one deserves that. Can you do it?
The effects in larger doses are ugly. Good. Oh, my lord. О, я пам'ятаю, ми тут тренувалися з подарунком Шикави, пам'ятаєте? У перших цінах Sit це with було. me a moment. У другой ці перший навик. Poison has never been the Sakai way. No Sakai had to fight the Mongol Empire. I need every weapon we have. Tsushima can't afford anything less. The Mongols have changed you, young master. Все The міняється. world has changed. У одну воду зайти My mother два told рази me about нельзя. plants that А ти heal. кажеш, не треба мінятися. Others Треба. that harm, even kill. But they must be consumed. How will you poison the invaders? A blowgun and darts. I've read of their use by a Genji warrior who studied with monks from the west. Will you help me? Promise me you'll remain the good man I know. I promise. I've looked after your every need since your mother carried you. I won't stop now. Так і що тут All I такого? need is something to make a blowgun. Used to be plenty of reeds downriver, near the old crossing. Remember? You and your little friend gathered them to make little boats. Ryuzo and I, we'd spend all day reenacting the Battle of Danora. Be careful, Jin. The invaders have an outpost there now. Don't worry, I'll be back soon with reeds. I'll wait for you here. Куди нам зараз треба? У правий бок ніде. Короче, у тих місцинах ми разом з Рюзо збирали нечто. А зараз Рюзо здрадник. Зараз він працює разом з монголами. А Джин яшчэ спрабуе яго павярнуць. Ну, як найменей такую надзею ён мае, гэта дакладна. Што тут у нас? Што за вогнішча? Yutiko was right. A Mongol outpost. А мне сюди треба, так? Ага. Ну давайте, слухайте. Чому ні? Ата өрөвдөр чам шиг гурвыг алсан! Самурай гуршо! Ошо! Тому що тут стільки янків, я нікого не бачу. Чекайте, хлопці. О, кунай подобрали. Тут трошки суплаю, тут що у нас кунай. Добре. Так, что у вас тут есть? О, сталь. Это вельми добре. Сталь, это корисно.
Что там под мостком такое? Баннер? Великая вёска, слухайте. Шесть, да. Повернуться. О, железо. Пише, що наступне завдання – це повернутися кудись там на скрижуванні. Почекаю, нехай. Тут доволі шмат я бачу, що можна взяти. Там переползти можна. Так, усё. 22. Скура. Так? Скура. Собрать. Reeds. Я не видел, что такое reeds. А вот она. Perfect for a blowgun. Это трава I'll get некая. these to Yuriko. Ну добре, до Юрика у таким випадку. На одному березі ми тільки, я так розумію, попрацювали. Там у мене все є. А там скільки їх? Да-да-да-да-да-да-да-дам. Побегли, побегли, побегли. Кто тут у нас отпочивает на землю? Селяне забитые. Подорожцы, подорожцы. Треба було коня взяти, коли що. В таким випадку не прийшлося б так бігти довго. Куди мене шли? Сюди мене шли, ну-ка. А, ось тут гэта драма. Юрик, успокойся. Все будет добре. Yuriko? Excuse me, young master. You caught me thinking about Lord Sakai. I try not to do that. He loved you in his way. Enough of the past. We have a blowgun and darts. All I need now is the poison. Of course, young master. Я, конечно, не розумію, ці не я зараз стався I лордом have a Сакай. small camp where I gather plants and herbs for ointments Господаром в этом. and poison. Батьки нема, то бук It я kills спадкоємця, vermin так? within moments. Make it strong enough for the invaders. It's nice to ride with you again. You and Lord Shimura taught me to ride. On that runt pony. You sat so tall and straight in your little saddle, like you were the shogun himself.
Oh no, little Jin. What's so funny? I just remembered it was out here you nearly killed your uncle. What? You were 3 or 4. The poor man was trying to teach you how to hold your wooden kodachi. You wanted to chase butterflies. I know the story. My uncle's black eye took weeks to heal. Lord Shimura and your father laughed so hard, I fear they'd both choke to death. I don't remember my father's laugh. He lost his humor after your mother got sick. But you have your father's laugh. Конечно, конечно. Батька був надто строгим, тому що у нас померла мать, яку він вельми моцно кохав. Правда? Так і було. A gozamat and a campfire. You sleep out here? Only when I spend the day foraging for plants. I'll look for the flowers we need. Rest, Yuriko. I will get them for you. Які сакають? Ти хто? Ти лорд, чи що? Так, собрать 3 рослинки. Don't eat the Кветки. seeds, Першая they're poisonous. есть. I'm not a child, Yuriko. Oh, I know. Remember how we gather Есть flowers for другие, your mother? есть She третья. arranged them for the little alcove at home. Ось он третя. That should be enough. Bring them to me, young master. Your plants. Good. We extract the seeds, crush them, make a paste, and dip the needles. Make sure the dose is strong. It should do what you need. А, тручені стріли робимо. Ну, тобто не стріли, дротики It's done. з голками, які будуть отручені, You're але... sure he came this way? The old woman has a camp around here somewhere. Listen. Someone's coming. Stay there, Yuriko. Йдемо, трошки наваляємо. Let's see if this poison works. He will regret what he did to Sadamune and the Лоуден, others. так. What's a variety of poison darts? I just want his head and the price that goes with it. How much farther? It's around here somewhere. Let me get my bearings. Hurry up. I don't want to lose him. Это на X. Так я натискаю X, алло. Так, чекай. Треба змінити, я так розумію. Weapons and ammo. Так, это выбрано. І що за не? Кров'ю проблівався, бачили? Юрико, що це за говно такое було? Are you hurt, young master? Що чоловік свої легкі виплюнув. Don't worry. I dealt with them. Sometimes I forget you're a grown man. I forget sometimes too. We should get back to the estate. I'll stay. I need to straighten the place up. Don't push yourself too hard. Hush! You are not a child, and I'm old enough to take care of myself. What other kinds of poison can you make? Always so impatient. There is another. It causes confusion and rage. But the ingredients... what were they? Try to remember. It sounds useful. Good, Sora.
Good, Сора. Ну что, хіба што мы здабылі ўсё, што тут мае быць. Асабліва, калі што мяне радуе гэтая зброя. І зноў пісюрка вырасла. І зноўку сталі трошкі мацней. Ну ўсё, хіба што гэта апошняя бомба ўжо. Incense mixed with black powder creates thick smoke. Enough to blind my enemies. Зразумела. Так. Кунай, не, кунай гэта імба. Гэта факт. Што гэта у нас такое? Стікі бомб? Не, вось гэта Black Powder бомб. Вось так. Тут трэба 2. Сюды не. Па стойках таксама не. Сюды не, ўсё. О. What were they? Leaves? No, it has petals. Кунай, ось, стікі бомб, смок бомб. No, not Круто. that. Oh, mother, I wish you Бабка, were here. супакойся. Так, там у яе ёсць дадатковая задача, але мы пойдзем дальше па сюжэтцы. Reckoning in Blood. Давай, Сора. Поехали. Ну, хіба ж мы приехали. Давай, у тебя тут нечто желтенькое мается. I work metals, woods, and cloth. I hope it helps. Нехай будет. You have my thanks. I'll make an offering for your good Come to this. Хлопці, є нечто корисне тут. and your... what do they call it? You tell me. The Mongol dinner. Treat your weapon like an... Lord Sakai, you've done well. Серйозно? А що я зробив такого? Давай. Протягуй. Thanks to your efforts, we have an army to reclaim my castle. I told you Yuna would come through. I'm already arranging her payment. The Shogun's reinforcements will be here soon. Before they arrive, we must resolve a new problem. Дякую. My scouts intercepted orders from the Khan, addressed to Ryuzo. His mercenaries are poised to strike our flank. Do you know where Ryuzo is now? Not far. Fort Koyasan. You do not have to face him yourself. He was my friend. I will deal with him. Do what you must. Справа Рюза, справа Our особиста. forces will be ready for battle when you return. Карацей, мы готовы до наступу, але спочатку треба розібратися з Рюзом. Ми ведаємо, де він знаходиться. Ну, докладно, господар Шимура ведає. І він нам розказав, що він знаходиться у форті. Yuna may want to join me for this. You can't take everything. What are you leaving behind? More than you'll ever. Юна. Дівчина моя. You're leaving. Your uncle kept his word. A boat sails at dawn tomorrow. I need your help one last time. I found Ryuzo hiding in Fort Koyasan. I can't. Please understand. I spent my life working for this. Going to bed hungry. Risking my neck so we'd have enough money to start a new life on the mainland. I can't give up now. I'm not asking you to. Help me defeat Ryuzo, and I'll see you off myself. This is your battle, Jin. Not mine. All I want, all we need is to start a new life. I won't stop you then. Нарешті. Thank you, Yuna, for everything. I hope you find peace. You too.
Нарешті не відпустили гэтую женщину. Listen to your sister, Taka. She'll take care of you. Goodbye, Lord Sakai. I can do this alone, under cover of night. Ты упевнений, що менавіта під покриттям ночі? Побегли. Слухайте, тут не було ніякого гэтага коваля чи нешта подобне, неужо? Не треба, мне трохи железа там. Ой, что тут у нас? Ничего нема. Нечто там блищало. You're probably just as sick of eating it as I am. Trade is difficult. Пригадай, in что у these тебя times, my есть? lord. О, ну-ка. Сакай клан. Червоний. Білий, не. Золотий, червоний. Farewell. Дякую. Kill me. I want to die with the real food. Так, коваля нема. Правильно. Чекайте. А куди мені зараз треба? А де гэты? Гэта у Мугі. Мне треба просто покинуть это место, так и з'явиться наступная задача. Усё як у горших гульдах. Пробачте, конечно. Coming for you, Ryuzo. Ой. Сора, давай. О, ось він ёсць. Так, з правого боку. Побегли. Better scout the fort. Давай, поглядим, что у нас тут мається. Что? Птушечки. Закрийте свої рти. Mongols. As if straw hats aren't bad enough. Lord Sakai! Wait! Shh! You give us away. I won't let you do this alone. If Yuna won't come with you, then I have to. You're not trained for this. In Yarikawa, you said we can save our home if we stand together. I stand with the ghost. Така. I can't pit you against Mongols. If anything happened, At least let me create a distraction. Draw some of them away. Even the odds for you. all right. But when they chase you, ride back to camp as fast as you can. I won't let you down. Go. Ну, I'll make my така. move now. Подається, мені буде нечто кепське. Dogs! Mongols are nothing but ugly dogs! I'll tell Lord Shimura you're here! The samurai will come for you! They'll take your heads, you coward! Samurai! Я тут не злезу. Тут ніяк. Ніяк. Побегли. По стежце придется идти. Где тут у вас выход, а? Я б сюди пролез. Мне що, треба йти праз передню браму? Ви серйозно? Нема? Мені що подалося? Well done, Taka. Now get back to the camp safely. Ryuzo. Давай, четвертый.
Смачно. Что вы за монголы люди-то такие? Ничего не маете. Все отобрали, ничего своего не привезли. Алло. Светляки некие. Так. Горло там завсёды йде. Що, пісю? Тут не пройти ніяк. Ты что там рвешь? Успокойся, все в порядку. Тэр мөн байж таарлаа. Яг уу. Яахлаар бидний хинэн ч хардгүй лээ. Олоорчнан өрбө. Сарамстэй. Ну что, сидишь отсюда? Тияк. Тэртэн байгаа юу? Юм аа. Тэнд байна. Тань. Тустай. Ничто себе. Блядь. Джин. Иди ты нахер. Джин Сакай, ты полудурок. Ведаешь? Ой, өнөөх Ой, өнөөх чи хардаа. Тэр биш вэ? Юу байсан бэ? Ты по кругу просто ходишь?
Нічого буває. Ще вище треба їхати з Дерюзу. Паусти, не їхати. Ну что, где ты тут? Шановний сябра. А? Ryuzo, it's good to see you. You know why I've come. Yes, I made sure you'd know where to find me. The Khan wants to meet you. I'm not here to talk. You betrayed us all. We can save our home together. It doesn't have to be like this. Yes, Ryuzo, it does. Ёбаный самурай, ну куда ты глядишь? Где твой слых? Где твои очи? Lord Sakai! Lord Sakai! Please, wake up! Tako. How? You were gone so long. I knew you were in trouble. I came to help, but the Mongols caught me. Damn. We have to get free. They're going to kill us. Only if we let them. Try to get loose. Just need to loosen this. Taka, Хан, be brave. You must be thirsty. Arek. Milk from my favorite horse. The final gift to me. She broke her egg yesterday, so I fed her to my men. We do what we must, Lord Sakai. That is why you and I are both survivors. I am samurai. No, you are more than that. You are the ghost. Convince your people to join me, and I will give them peace. We will never serve you. все еще протягивая упевнювати нас, що ми повинні здатися йому. Said the same thing. When I asked him to end this war, He refused to be your slave. I too have pride in family. And I know what it's like to live in their shadow. Why should we settle for scraps when we deserve to be legends? He's a legend. See? Your people will follow you. Join me and save them. You want to divide and conquer. You did it to Ryuzo. Not us. Your legend does not even care about you. If you kill him, you can go. Run. Till you not! Your friend died for you. Now I must find another, and you must choose again. Брутально. Брутально. Юна, тобі гэта не выбачыць ніколі.
my sword. Рюза уже другий раз тебе, так бы казать, мягко кажучи, наебал. Ведаешь? Kill them all. Stand and fight me! Deserve death! No mercy! This is for Taka! Not the bastard! You don't have to... Bastard traitors! Traitors. Ну ось так ось. Тут я бачу всякі бочки мелися. Можна було і стрелами їх трошки попошкоджувати. А гэта што, просто збег? Юна. Jin, Yuna, I just saw the Khan ride out with Ryuzo. Where's Taka? I know he's here. Та кажи вже. He left a message saying he'd followed you. Where is he? No. No! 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 Yuna, wait! Taka! You don't want... He wasn't supposed to be here. Why didn't he listen? He tried to make you proud. He wanted to be like the ghost. You shouldn't have made him come! I tried to stop him. But he wanted to help. That's Taka. Сумно, вельми сумно. We should go. Така був добрим хлопцем. I'm not leaving him. Так, шкода. Ну что? Блин, ты не по мне кидал, зараза. Сбил стрейк, ты разумеешь?
Засранство. Засранство. Куда ты отступаешь? Что? But we must set an example for our people by remaining true to our code О, это поза and кодексом to было. ourselves. The poison's just for now. After the Mongols are gone, I won't need it. Боже, Джин, ти такий кривий, просто немагчима. Джин, блядь. О, господи, ты, боже ж мой. Якое ж говно ты. That's the last of them. The Star Hats are finished. Leaves us alone. He's still alive. With the Khan. There's nothing more we can do here. I need to bury my brother. Це правда, Джин, ти йобнути на всю голову. I never meant for this to happen. I'm sorry. I swore I'd give him a good life. Keep him safe. This isn't your fault. It's mine. No. It was the Khan. Rizal. Every Mongol on this island. Help me kill them all. Help me avenge Taka. Він ніколи не відпустить Юну. There's no reason to leave anymore. Nowhere to go. Nothing to do. Except stay. And fight. You should go to my uncle's camp and get some rest. I'll meet you there. Was Taka brave? At the end? He was always brave. Што, учыняў, не. То ўжо ляцеў на хана, то ўжо сумуе. А нейкі ты непаслядоўны, Джин. Так, першае ёсць. Першы пункт. Трэба другі здабыць, каб пракашку зрабіць. Як на мой густ, бегучая серыя атрымалася вельмі эмацыйная. Шчыра кажучы, мне шкада Така. Я чамусьці лічу, што сцэнарысты павінны яму захаваць жыццё. Каб было ўсё ж такі нешта светлае, добрае ды паслядоўнае, то бок добро павінна перамагаць, асабліва ў казках. У першую чаргу ў казках. Але, на жаль,
Тут пайшло трошки інакш. Хіба што гэта ўсё? Дзякуем вялікі за прагляд, за падабайкі і падпіскі. Таксама дзякую вельмі шчыра. І сустрэнемся ў наступнай серыі. Размене, што зараз птушка праляцела. Распрацоўшчыкі, гэта на вашым сумленні. Крацей, дзякую вам вялікі за прагляд. Асабліва шчыры дзякуй за вашыя падабайкі і падпіскі. І сустрэнемся ў наступным відэа. Да пабачэння.